Чиэстээх кыс толуута, мин ырыа эйиэхэ ыллаары турабын, мин итии эйэҕэс тойукпун туойабын диэн саҕаланар Платон Алексеевич Ойуунскай 1937 сыллаахха суруйбут биллэр хоһооно. Дьэ бу кими туойбутуй, кими уруйдаабыт-айхаллаабыт эбитий саха чулуу поэта, государственнай деятель. Оттон бары историяттан билэбит 1930 сылларга Советскай Союзка социализмы тутуу уонна бөҕөргөтүү сыллара саҕаламмыттара. Бу кэмҥэ Ийэ дойдубут үлэлээн иитиллээччилэрэ бука бары өрө көтөҕүллэн туран, дойдубут сайдарын туһугар күүскэ үлэлээбиттэрэ, элбэх киһи үлэ удаарынньыга Стахановец аатын ылбыттара. Бу буһуу-хатыы сылларыгар саха да сиригит үлэлээн иитиллээччилэрэ туора турбатахтара, кинилэр холбоһуктааһын кэмигэр урукку кэм ирдэбилинэн стахановскай хамсааһыҥҥа, коммунистическай Сельскэй куоталаһыыларга хас соһуох кыттан испиттэрэ. Уус Алдаҥҥа Бэрт Ууһун нэһилиэгэ оччоттон даҕаны үлэҕэ бэриниилээх, үлэни өрө туппут дьоннорунан биллэр этэ. Кинилэртэн биирдэстэринэн буолар Ирина Дмитриевна Олесова. Ити Ольга Николаевна эппитин курдук Ирина Дмитриевна Олесова 1915 сыллаахха Кыччама күөлүн соҕуруу өттүгэр Маҥан Өтөх диэн сиргэ төрөөбүтэ. Ийэтэ кини төрөөтүн кытта тута өлбүтэ, онон кини ийэ таптала диэни олох билбэтэҕэ, аҕата буоллаҕына тоҕус сааһыгар өлбүтэ. Онтон ылата тоҕус сааһыттан дьэ Ирина тулаайах оҕо ыар дьылҕатын барытын билбитэ, кини таайын уолугар иитиллибитэ. Бу дьон Иринаҕа наһаа кырыктаахтык сыһыаннаһан, атаҕас элбэхтик атаҕастыыллар этэ, кини хотон үлэтигэр умса анньыллан хамначчыт курдук сылдьыбыта. Ол туһунан бу Ойуунускай Дорообо туйгун кыыс Өрүүчэ хоһоонугар маннык строкалар бааллар. Капитал баарына биир оҕо ытыыра, хамначчыт тулаайах буолаахтаан соҥуура, үрүҥ күн сырдыгын хотоҥҥо барыыра, үөҕүллүү-тэпсиллии кинини муҥнуура диэн. Кэлин Ирина бу бэйэтин тулаайах оҕо сааһын туһунан маннык ахтар эбит. Мин тоҕус сааспыттан тулаайах хаалбытым. Онтон уота аһыыр аспын, таҥнар таҥаспын бэйэм булунан үөскээбитим. Олорор сирим чиэски буолан үөрэхтэн маппытым диэн. Онон кини бу кэмҥэ оскуола боруогун атыллыыр кыаҕа суох этэ. Онтон дьэ 1931 сыллаахха кыра дьадаҥы дьоннор түмсэ түһэннэр Кыччама диэн колхоз тэриммиттэрэ. Оттон историяттан да билэбит баай тот өттүлэрэ, сэниэ өттүлэрэ маҥнай утаа туттуммуттар эбит. Онтон кыра-хара дьадаҥы норуот дьэ үөрэн-көтөн колхоз тэрийбиттэрэ. Дьэ уонна наһаа күүскэ үлэлээннэр артыалларын сүһүөҕэр туруораарылар диэ тыаны солоон, бу кырыһы хорутан, сэлиэһини ыспыттара. Онтон 34 сыллаахха номнуо дьэ бу олус күүскэ үлэлээннэр, эт-үүт ферматын тэринэннэр, бу бурдуктарын үүнүүтүн өссө үрдэтэннэр, тыа хаһаайыстыбатын көрдөрүүтүнэн оройуоҥҥа биир бастыҥ колхоз буола улааппыттара. Маныаха дьэ 16 саастаах Өрүүнэ дьүөгэтинээн Наталья Захаровна Колодезниковалыын тутуспутунан бу колхозка үөрэ-көтө киирбиттэрэ. Маҥнай утаа кинилэргэ субай сүөһүнү көрдөрбүттэрэ, онтон дьэ сыыйа ыанньык ынахтарга көһөрбүттэрэ. Ол курдук дьэ үлэ киэнин кытаанаҕын көрсүбүттэрэ, эдэр кыыс дьэ манна бэйэтин наһаа үчүгдүк көрдөрбүтэ, наһаа кыһамньылаах, сытыы-хотуу, түргэн туттуулаах-хаптыылаах, кыайыылаах-хотуулаах үлэһит быһыытынан көрдөрбүтэ. Уонна дьэ кини манна баҕа санаатын толорон Лапты диэн бу Кыччаматтан биэс биэрэстэ тэйиччи сытар сиргэ Түөрт кылаастаах ликпун диэн аһыллыбыт эбит. Онно кини үөрэнэн ааҕар-суруйар буолбут эбит. Дьэ онтон 35 сыллаахха Өрүүнэҕэ уон ыанар ынаҕы ньирэйдэрин кытта холбуу дьэ сыл таһаарарга диэн туттарбыттар эбит. Оччолорго ньирэй өлбөккө сылы туоруура диэн олох суоҕун кэриэтэ эбит. Һэп онон дьэ Өрүүнэ наһаа улахан эппиэтинэстээҕин өйдөөн олох кыһаллан сарсыарда хараҥаттан киэһэ хараҥаҕа диэри хотонтон быкпакка наһаа кыһаллан туран үлэлээбитэ диэн ахталлар. Уонна манна өссө кини хаҥаны киллэрбитэ диэн сүөһүнү кэнчээрилээх сиргэ үүрэн мэччитээһин, кыһынын буоланы сэбирдэхтээх намчы оту нуормалаан сиэтиини киллэрбит, ыанньык ынаҕы арааран туспа аһатыыны киллэрбит уонна саха боруода ынаҕа кыһынын уолбакка сылы эргиччи ыатарын ситиспит эбит. Инньэ гынан дьэ бу кыайыылаах хотуулаах үлэтин түмүгэр кини биир даҕаны торбоһу өлөрбөккө, энчирэппэккэ сыл таһаарбыт эбит. Дьэ бу саҥа үлэтин саҕалаан эрэр эдэр киһиэхэ сүрдээх улахан ситиһии буолбут эбит. Бастыҥныырап диэн ньирэйэ 173 киилэни үктээбит эбит. Уонна бэйэтэ биир ынахтан бастаан 800 киилэни ыабыт, онтон тыһыынча киилэни ыыр буолбут. Дьэ ити Ольга Николаевна эппитин курдук атын ыанньыксыттар 600-700 киилэни ыыр эрдэхтэринэ тыһыынча киилэни ыабыта уонна онтон ылата дьэ бу тыһыынчалаахтар хамсааһыннара диэн Өрүүнэ бачыыма диэн бүтүн республикаҕа тарҕаммыт эбит. Уонна өссө дьэ оччотооҕу дояркалар наһаа ыарахан үлэлээхтэр дии туспа бостуук диэн суох бэйэлэрэ сүөһүлэрин сиртэн туохтан бэйэлэрэ аҕаланнар ыыллар аны үүттэрин бэйэлэрэ астыыллар барыта бэйэлэрин үрдүлэринэн дии онон онтукайдарын аны арыылаан хаһааналлар Оччотооҕу ыанньыксыттар үгэс быһыытынан 12 киилэни, 30 муунтаны хаһаанар эбит буоллахтарына, Өрүүнэ биирдии ынахтан иккилии буут, ол аата атыннык эттэххэ, 32 киилэ арыыны хаһаанан эмиэ сүрдээх үрдүк көрдөрүүнү ситиспит эбит. Уонна манна бу дьоннор ахталлар, Өрүүнэ бу наһаа үлэһитин таһынан киһи быһыытынан наһаа элэккэй, аламаҕай, аһыныгас, чараас дууһалаах кыыс этэ диэн. Ону маннык ахтыы көрдөрөр. Биһиги улууспут бочуоттаах олохтооҕо Степан Охлопков маннык ахтан турар. Биһиги Кыччымаҕа биир сыл кинилэри кытта бииргэ кыстаан олордубут. Кыһыары саас тымныы баҕайы кэмҥэ сүөһүлэрбитин ойбоҥҥо ыытан уулатабыт, онно буолаат ойбоммут түннүкпүтүттэн көстөн турар диэн. Ол турдахпытына, түннүгүнэн көрөн олордохпутуна өрүүнэбит, «Ой, бороску ууга түстэ» диэн баран чап-чараас таҥаһынан таһырдьа ыстанна диэн. Ону кэнниттэн хас да киһи эккирэтэн тахсыбыттар уонна борооскуну олох ууга түспүт борооскуну соһон таһаараннар тиэйэн эрэйдээх били тоҥон олох көлөттөн хааллаҕа дии ону тиэйэн аҕаланнар дьиэҕэ киллэрбиттэр Өрүүнэ олох бу борооскуну аһынан бирээмэ ытамныйбыт уонна олох кураанах таҥаһынан олох тириитэ барыта, түүтэ барыта кууруор диэри аалбыта диэн, сылаас үүтү иһэрдибитэ диэн олох ытамныйа-ытамныйа бу борооскуну бүөбэйдэспитэ диэн уонна дэлби мэрийбитэ, тараабыта, таптаабыта уонна бу борооскуну хотоҥҥо таһаарбакка дьиэҕэ хоннорбута диэн ахталлар. Онтон дьэ 36 сыллаахха тохсунньуга Өрүүнэҕэ эмискэ үөрүүлээх илдьит кэлэр, оройуонтан илдьит кэлэр, эн бу Саха сирин делегациятын састаабыгар 13 бастыҥ үлэһит ахсааныгар киирэҥҥин Улуу Москваҕа барар буоллуҥ диэн. Дьэ онно төһөлөөх долгуйбута буолуой, тугу санаабыта буолуой, төрөөбүт алааһыттан тэйбэтэх муҥкук саха кыысчаана дии. Ону кини маннык туһунан маннык этэр эбит. Ол туһунан ахтыбыт. Мин Москваҕа барабын. Урут Москваҕа сылдьыам диэн түүлбэр да киирбэт этэ. Оннооҕор Дьокуускайга бу бастакы кэлиим буолар. Бу дьоһун дьолу, бу үрдүк үөрүүнү мин чиэһинэй, дьиҥ сүрэхпинэн-быарбынан үлэлээммин ситистим диэн суруйбут эбит. Уонна дьэ бу Москваҕа тиийэн кини ити эрдэ Ольга Николаевна эппитин курдук Бүтүн Союзтааҕы сүөһү үлэһиттэрин сүбэ мунньахтарыгар сылдьан Бүтүн Союзтааҕы староста Михаил Иванович Калининтан Бочуот знага ордены саха дьахталларыттан аан бастакынан тутар чиэскэ тиксибитэ. Онтон салгыы бу делегаттар аны Ленинград куоракка барбыттар эбит. Онно тиийэннэр эмиэ хас да хоммуттар, Ленинград куорат кэрэ-бэлиэ миэстэлэригэр, фабрикаларыгар, заводтарыгар сылдьыбыттар. Уонна Ленинград куорат горисполкомун председателэ Иванов диэн киһи приемугар сылдьыбыттар. Онно дьэ Ирина ити эмиэ Ольга Николаевна эппитин курдук просто аһыллан туран ис сүрэҕиттэн урут кини хайдах курдук ыар олоххо олорбутун, онтон билигин бу Москваҕа кэлэр чиэстэммитин, ити барыта кини үлэтинэн буолбутун туһунан Саха сиригэр төһөлөөх тымныы усулуобуйаҕа дьэ бу сүөһү ииттэн олороллорун, үлэлииллэрин-хамсыылларын, саха боруодатын ынаҕа барахсан ити хатаан көрдөххө иһиттэххэ сыл сылы эргиччи уолбакка ыатар кыахтааҕын туһунан уонна бэйэтэ бу хайдах гынан дьэ бу үрдүк көрдөрүүнү ситиспитин ньымаларын туһунан кэпсээбит. Ону истибит дьоннор сөрү диэн сөхпүттэр, бу алааһыттан быкпатах саха кыыһа хайдах курдук саҥарар этэр дьоҕурдааҕыттан ыанньыксыт трибун, уордьаннаах араатар кыыс диэн кини бу тыл эппитин кэнниттэн инньэ диэн сыанабыл биэрбиттэр эбит. Онтон салгыы дьэ 37 сыллаахха аны Иринабыт СССР бастакы ыҥырыылаах Верховнай Сэбиэтин депутатынан быыбардааччыларын 100% куоластарын ылан талыллыбыта. Дьэ манна киниэхэ итэҕэйиллибит бу үрдүк итэҕэли быыбардааччылар накаастарын кини сүрдээх чиэстээхтик толорбут эбит диэн буолар. Ол курдук Кэбээйигэ кини Куокуй диэн нэһилиэккэ начальнай оскуола туттарбыт, бэйэтэ сүүрэн көтөн. Аны таһынан эмиэ Кэбээйигэ Куокуй Сииттэҕэ 10 куойкалаах балыыһа амбулаторнай пууну туттарбыт уонна Куокуй нэһилиэгэр начальнай оскуола туттарбыт диэтим дии. Онон дьэ бу кырдьык даҕаны быыбардааччыларын накаастарын олох 100% толорбута диэн. Онон дьэ бу эдэркээн сааһыгар кырдьык даҕаны кини норуот итэҕэлин ылбыта. Чахчы киһи быһыытынан үтүө майгытынан, дьулуурдаах үлэтинэн маннык улахан чиэһи сүкпүтэ диэн этэллэр. Онно диэн кини аны бардаҕын аайы дьүөгэлэригэр хаалларар эбит сүөһүлэрин. Мин кэлиэхпэр диэри үчүгэйдик көрөөрүҥ, ыаммын түһэримээриҥ, ньирэйдэбин үчүгэйдик көрөөрүҥ диэн хас бардаҕын кэллэҕин аайы этэр эбит. Оттон депутат буолуоҕуттан биллэн турар наһаа элбэхтэ барар-кэлэр, айанныыр буолбут. Москваҕа да хаста да бара сылдьыбыт эбит уонна Саха сиригэр эмиэ элбэхтик айанныыр эбит. Ону бу дьүөгэлэрэ кини эппитин толороннор наһаа үчүгдүк сүөһүлэрин көрөллөр-истэллэр. Онтон биир сырыыга эппит Өрүүнэлэрэ кэлэн эппит. Дьэ мин сүөһүбүн, сүөһүлэрбин наһаа үчүгдүк көрдүгүт, иһиттигит. Аны билигин бу сүөһүлэр эһиэхэ бэйэҕитигэр хаалар буоллулар. Аны эһиги бэйэҕит кинилэри көрөр, истэр буоллугут. Миигин тохтотоннор, билигин бу ыанньыксыттыырбыттан тохтотоннор атын үлэҕэ анаатылар диэн. Ити курдук кини ыанньыксыттыырын тохтотоннор Уус Алдаҥҥа сир салаатыгар сүөһү иитиитигэр инструктор диэн анаабыттар эбит. Дьэ мантан ылата кини улуус нэһилиэктэрин барытын кэриэһэ диэн дьүб эдэркээн сүүрбэччэлээх кыыс саастаах да буолун ыанньыксыттарга бука бараларыгар наһаа үчүгэй сүбэ-ама биэрэр этэ. Ол сэнэн бэйэтэ да сүбэлиирин амалыырын наһаа сөбүлүүр этэ диэн ахталлар. Ити курдук наһаа үчүгэйдик үлэлии-хамсыы сылдьан 23 эрэ саастааҕар 1939 сыллаахха ыам ыйыгар суох буолбута. Кини оҕолоноору хаана баран өлбүтэ. Манна даҕатан эттэхпинэ, кини бастакы кэргэнинэн баран бастакы оҕото хатамматах эбит. Оруолуна бэйэтин курдук дьүһүннээх кыыс оҕону төрөппүтэ биир сааһын туолбакка сылдьан өлөн хаалбыт эбит. Онтон бу иккистээн оҕолоноору ийэ буолар дьолун билбэккэ, бэйэтэ даҕаны оҕото да быыһаммаккалар ити курдук хомотолоохтук кини олоҕо быстыбыт эбит. Маны дьэ элбэх хаһыаттарга ОСН Саха сирин үрдүнэн кутурҕаннарын наһаа элбэх билэрбиттэр эбит. Кинини кистииргэ Мүрү томтору көрөрбүт эбит. Ти Мүрүгэ ол ону тиэйэн таһаарбыттар саас маас ыйыгар маай ыйга олох бадараан быыһынан наһаа элбэхтик батылла-батылла тахсыбыппыт диэн олох Дьокуускайтан кытта кэлэннэр биллэр-көстөр дьоннор кинини тиһэх суолугар атаарбыттар эбит уонна кини көмүс уҥуоҕун төрөөбүт кыччаматыгар туппуттар. Онон онтон дьэ оттуордон биир сыллаахха Аҕа дойду сэриитэ саҕаланар сылыгар бүтөҥсүтүүнэн бу кинилэртэн чугас Чирэпти диэн колхоз уонна бу Кыччама колхоз холбооннор, бөтөҥсүтэннэр, Ирина аатын үйэтитэннэр Ирина Дмитриевна Олесова аатынан колхоз диэн ааттаабыттар эбит. Онтон дьэ төһө даҕаны бу эдэр сааһыгар суох буолбутун иһин кини үлэҕэ саҕалаабыт үтүө холобура салҕанан испитэ. Ити мааҕын эппитим курдук кини дьүөгэтэ, Кыччама колхоз председателин үлэлээбит Наталья Захаровна Колодезникова наһаа үчүгэйдик ахтыы оҥорон хаалларбыт. Онно кини маннык этэр эбит. Биһи дьүөгэбитин Өрүүнэни бардьыаскалааммыт, наһаа кини бачыымын батыһаммыт, наһаа дьаныардаахтык үлэлээбиппит. Кыайыы сэрии сылларыгар Олох биир даҕаны өлүүнү-сүтүүнү таһаарбаккабыт, этэҥҥэ туораабыппыт, дьаныардаахтык үлэлээбиппит, былааммытын куруутун аһара толорор этибит диэн ахтар. Уонна кырдьык даҕаны бу кини үтүө холобурун батыһан, бэрт улууттан олох республикаҕа биллэр маяк дьоннор үөскээн тахсыбыттара. Ол курдук, сүөһүнү иитиигэ уһулуччулаах ситиһиитин иһин ыанньыксыт Елизавета Ивановна Бурцева саха дьахталларыттан социалистическай үлэ геройун үрдүк аатын ылбыта. Ону таһынан ыанньыксыттар Ульяна Прокопьевна Бурцева диэн Үлэ Кыһыл Знамята орденын ылбыта. Ону таһынан колхознай тутуу салайааччыта Ленин орденнаах Петр Николаевич Данилов, кини аата олох республикаҕа киэҥник биллэр, үрдүк үүнүү маастара Федор Федорович Ефимов, Бочуот знага Ленин орденнардаах Бурцев Тимофей Андреевич ити курдук олох республикаҕа биллэр маяк дьоннор үөскээн тахсыбыттара. Бу Ирина Дмитриевна үтүө холобурун батыһанна. Уонна оттон бу Ойуунскайдыын кинилэр хайдах алтыспыттара эбитий диир буоллахха, Ирина Дмитриевна ити депутат буолан баран элбэхтик кэлэр-барар, эппитин курдук Москвада хаста да сылдьыбыт. Ити ыһырыыларыгар кини бу республикабыт биллэр дьоннорун кытта билсибит, көрсүбүт эбит. Ол быыһыгар Платон Алексеевич Ойуунскайдыын эмиэ алтыспыта диэн ахталлар. Ити эрдэ эппитим курдук, биһи улууспут бочуоттаах олохтооҕо Степан Охлопков бурдук ахтар. Ити 39 сыллаахха эбит. Арай биһиги Мүрүгэ, Томторго олордохпутуна биир киэһэ Өрүүнэ кэргэнинээн Фомалыын тиийэн кэллилэр. Өрүүнэ наһаа ыалдьыбыт көрүҥнээх этэ диэн. Онтон мин эрдэ сытан утуйан хаалбыппын диир, арай түүн истибитим, аҕабар киирэн Өрүүнэ кэпсии турар эбит диэн. Биһиги Москваттан кэлин, бу олох Москваттан кэллибит соторутааҕыта, ону Ойуунускай бытын арай Иркутскайга кэлэн бараммыт Ойуунскайбыт биир түүн суох буолан хаалла диэн. Ону наһаа айманныбыт, ханна барда диэн бары ыйыталаһыы бөҕө буоллубут да ким да туох да улахан эппиэти билбэтибит. Онтон кэлин истибиппит, ити Иркутскайга кэлбиппит кэнниттэн Ойуунскайбытын норуот өстөөҕө диэн тутан барбыттар эбит диэн кэпсээбит уонна ону кэпсии-кэпсии наһаа ытамньыйбыта диэн ону бу оҕо санаатыгар ахтан этэр бу биһиги ону истэммит бары даҕаны наһаа куттаммыппыт диэн. Онон ити дьэ бу саха советскай литературатын төрүттээччи эһиги биир дойдулааххыт Платон Алексеевич Ойуунускай бу биһиги үлэһит кыыспытын дьи тыа сиригэр холбоһуктааһын кыайыытын-хотуутун бэйэтин тус холобурунан көрдөрбүт биһи Өрүүнэбитин үйэтитэн маннык үчүгэй хоһоону айан суруйан хаалларан биһиги кыыспытын үйэтиппитигэр биһиги Уус Алданнар наһаа улахан махталлаахпыт. Уонна кини хоһоонун бүтэһигэр бурдук этэр: «Айхалым эйиэхэ эн чиэстээх сураҕыҥ, аан дойду арҕаһын дабайбыт аартыгыҥ, саас үйэ тухары сырдык суол буолуохтун, саха дьон оҕотун ыҥыра туруохтун» диэн хайдах курдук үрдүк күүрүүлээх наһаа үчүгэй киһи сүрэҕин ортотунан киирэр тыллар дии. Ону биһи биир дойдулаахтар олох наһаа киэн тутта ааҕабыт бу строкалары. Уонна оттон кырдьык даҕаны бу кини аата күн бүгүҥҥэ диэри умнуллубакка биһиги бу эдэрдиин эмэнниин, ыччаттыын, оҕолуун бука бары кини аатын өйдүү сылдьабыт. Уонна кини аатын үйэтитиигэ Сыырдаахха төрөөбүт бөһүөлэгэр Сыырдаахха кини аатынан Ирина Дмитриевна Олесова диэн уулусса баар. Ону таһынан Сыырдаах оскуолатын үөрэнээччилэрэ эмиэ бастыҥ үөрэнээччи кини аатынан стипендиат буолар. Ону таһынан бастыҥ үлэлээх производствоҕа тыа хаһаайыстыбатыгар бастыҥ үлэһиттэригэр Ирина Дмитриевна аатынан бириэмийэ туттараллар сыл аайы.